아빠 왜 안 와? 뭐 하는 거야? 근데 이걸로 뭐? 나. 여보 이거 올려줄게. You said you wanna play your game. You dealt me in, I said I'll pick it up, it's all the same. But don't follow all the rules. I know you don't, you change day by day. Hardly seems that fair. How can anybody understand? How can anybody win? 8 points later, I thought it was about time we hit the finish line. 8 points later, I wasn't winning at all, I was just further behind. You played your hand, I showed my cards. I took my talks right from your heart. I laid them down before your eyes. Game over, blow the whistle, we're out of time.
찍어볼게. 나도 밑에 정리 좀 하고 있어. 정신이 없으니까. 너 바지도 갈아입어야 되고. 좀 짠할 때 아빠 얼굴이 나와. 왜 이렇게 시원해? 어때? 장갑 끼고 먹긴? 응. 이따 하나 먹어. 머리카락 겨. 엄마. 열렸어. 수건 내려놓고 하지? 응? 이쪽만 눌러, 이쪽만. 근데 이게 자꾸 냄새. 와. 아. 다른 말도 필요 없네. 아, 원래 순두부도 갖고 오고 싶었는데 순두부 떠먹는 게 왜 이렇게 맛있어 보여? 오늘 더 맛있을 것 같아. 껐네? 여보, 우리 오늘 엄청 먹었다. 갖고 온 거. 진짜 열심히 했다.
짠. 아, 행복하다. 아, 모기 들어온다, 모기. 목이 들어와? 이게 잠옷이잖아. 봄자리에다가 난리 났네.